Gonna legalize marijuana, smoking in a peace with my sensibility. Tabangan na itong mga pasyente common na natural ra, walay sagol na chemical na walay side effect na makuha, diba? So ambal yun kayo siya, tulog ka wala, sa ako okay raw medical sa pagkakaroon legalize. Wala na ako side Telling you it was created not by accident. So hear me saying please legalize it, Mr. President. We now want no trouble with Ako nag-ipasulay, i-interest na muna ko sa akong pamilya na. Ako mama, taas kayo siya ganang sa blood sugar, padung ako gimukti. Yan ako siya. So karon, daloy sa Ginoo, yung tambal gikas unom, di mo nalang ikwagdo ha. your shoes and try to wear me shoes so that you can see that I'm not bad man on a life. We are responsible for every legal thing that we approve. Siya datlain niya, ato kung una-una sa'yo. Ato i-share po tayo sa'yo po. Nani, samot, kapadagan, nag-save sa'yo. Kapakaulaw naman nung taan. Imbis atong i-open up sa bang tao, dili na naman mo dawat, pero negatibo ni. Masang barato na. Iris ko na kanan. Kanang akong gibate ano. Lingaw-lingaw, wala ko ba ning disina sa una kay high school. Recreational. Bata biya nga masulay ra gyud ba. Ano siya? Ako kay tama. And medical use. Medical use. I-fight yun naman siya. Legalization. Oh, insomnia. Answer bisa ke insomnia bisa kung gawan. Cancel ba eh? Sa giyaan. Dami kayo. Padayon na rin. Sana daw to eh kaya na yan. Una pa man eh. Padayon ko na to, di ba? At least padayon na to. Wala to yung one. Know the truth about this land, for sure they'll be convinced. Let's try to educate them so their minds will never cease. You see that there's a lot of evidence that can cure. Proven by sick people, feed a killing of the poor. Decriminalize plotting a make ganja, decriminalize the use of me ganja, and it will make our economy grow in harmony. So come on everybody, make this nation be free, free from agony, and let this be a legacy. Now I don't wanna be so cruel. Pwede gyapon. Medical gyapon. Relax. Maul pag-ugwa. Wala ko rin manood, nagmamaol na guli noon. Oh, gani. Bitaw na mayo ra gud sige. Ako ra kita sa maayo ani dapat ginaot ko sa paboran ko tas maayo panahon. Ora to. Smoking in a peace with my sensibility. Never will abuse the youth. It's power. 90% protein siya. Bagi sa dagan. Kung sa itong masulitin ang nutrition mo, dito, mga wala ka sa mga mountains yan, mga kaya na siya. Kumadaan na, hindi nakabalik sa mga light tao. Para to.
nakita man po niya. Oh, usay kuan resulta. Resulta ba? Moto special ba? Ang karon wala sa siya. Dito. Na. Pasalamatan mo po ani nga. Ani tanga nga na kuan gibuktan dito sa Ginoo murag puyo ko tumok para sa tawan. Para sa tanan. At para sa dili kami itong para sa tanan. Pareha na. Napay pareha nimo nga nay mga lalaki nga ala na kuan na pa. Ayon diri akong kuan, papa, paayo akong mama, paayo akong isuon, paayo akong anak na. Kay wala biya takabalos mga tawo kay loki ra biya kayo tanan kay illegal ba biya. Ala, marijuana o mga kuan ana day, ana kuan ana medical cannabis ray kuan ana. Kay na-prove naman nila silang kagalingan pero wala nakabalo kinsa ana. Katago-tago ra na sila. Kay pwede na biya magkuan o kuan oil ron. Matago na. Illegal pa man. So kung na legal na pwede na ta pharmacy. Sa Thailand kaya mga vendors nila kapabitay mo kuan nila nila. Sorry. Kapabitay mo sila dito kuan. Hindi, ora kitawag ka makatabang pud sa mga vendors yata. Eh dito mga kuan mo sila. Ay nakapadulas. One, two, three. Good boy. I'm not a criminal, Mr. Policeman. Stop arresting me, I'm not a bad man. And now you get a sick feelings instead of being safe. When you see them wearing uniform round in a place, knocking on me door, we don't want them no more. We don't wanna trust them sweet lies not again no more. I just wanna walk around the street feeling free, fighting to survive in a rat race, can't you see? So I'm concerned of what you're gonna take around me, cause my family's at home is angry waiting for me. Oh yeah, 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 yeah. I'm not a criminal, Mr. Policeman.